Pakiban Ashabul Kahfi bisa seulamat di saat udeb di dalam zaman nyang rusak, zaman nyang cukup berbahaya. Nyoe terjadi, peristiwa nyoe terjadi meunyoe lam sejarah kitab, yaitu masa kerajaan Raja Dikyanus, yaitu di saboh kota, kota Ashabul Kahfi, daerah tempat tinggal Ashabul Kahfi, meunyoe nan jameun nyan kheun Afsus. Meunyoe inoe Guha Ashabul Kahfi nyoe daerah Yordania. Ha, teumpat tu Guha Ashabul Kahfi. Berarti daerah nyan. Meunyoe jameun geukheun Afsus. Peue nyang memberatkan ureuëng nyan bak geupeuseulamat iman? Karena persoalan watée nyan, Dikyanus adalah raja penguasa nyang hana berpihak keu ajaran Injil, ajaran Nabi Isa. Hana berpihak. Artinya, kekuatan kekuasaan jih dipakai untuk menghancurkan ajaran Nabi Isa. Sehingga ureuëng nyang beriman, beutôi-beutôi beriman, nyoe dibunuh. Artinya, meunyoe kon han ék dirangkul, dihancurkan. Pakat teumak patong, pakat sie binatang untuk patong, soe nyang hana mau, nyoe dihancurkan. Meunyoe nyang tem ikot, hai teurimong. Salah saboh dari kota nyang dikuasai lé Dikyanus adalah Afsus. Di Afsus nyoe na ureuëng nyang beriman. Ureuëng tetap komit dengan iman, hana ikot peurintah kekuasaan Dikyanus. Antara laén, aneuëk padub-padub droe tokoh, yaitu aneuëk muda. Ha, aneuëk muda dari aneuëk padub-padub droe tokoh di nanggroe Afsus. Ureuëng nyoe tetap komit dengan ajaran Injil, ajaran Nabi Musa. Tetapi di Afsus nyoe ureuëng sembunyi iman nyan, thom droe. Bék teupeue lé raja, bék teupeue lé kekuasaan. Sehingga kirimlah polisi dan tentara, ini dalam kitab juga asyurtu, syurti, tu polisi, tu petugas untuk jak lom soe nyang hana ikot aturan kekuasaan, aturan Raja Dikyanus. Paneuk cerita jih, meulah na padub-padub droe aneuëk muda nyang selalu di masjid, selalu tempat ibadat, bersembunyi beribadah kepada Allah. Sehingga dudoe iteumé lé intelijen, dilaporlah keu Raja Dikyanus bahwa di Afsus mantong ramé ureuëng nyang komit ngon ajaran Isa, tetapi sembunyi-sembunyi. Maka kirim utusan. Kirim utusan jak meurumpok lah ngon aneuëk-aneuëk muda nyan. Watée meurumpok ngon awaknyan, dirangkul. Nyoe kamoe utusan dari Dikyanus. Meunyoe droe keuh ingin udeb, ingin aman, ingin nyaman, ikutlah acara-acara Dikyanus dalam penyembelihan kepada tuhan-tuhan patung. Meunyoe ka tem, seulamat. Meunyoe hana ka tem, dibunoh. Dudoe kheun lam kawan nyan, "Rabbuna Rabbus samawati wal ard. Lan nad'uwa min dunihi." Tuhan kamoe teutap Tuhan Po langét dan bumoe. Han kamoe meutuhan ngon seulaén Tuhan nyan. Ikheun lé raja, "Kon bék kajaweueb ilée. Kapike-pike ilée, bék uroe nyoe jaweueb. Nyoe lôn bri watée keu kah kaseumike beuhabéh ilée. Bék peugah-peugah that kajaweueb. Nyoe lôn jak gisa ilée keudeh, kamoe jak gisa ilée keudeh. Teungoh meugisa lom keunoe. Dan droe kaseumike untuk kacok keuputosan, peue ingin kah udeb seunang, nyaman, bahagia, atau Ingin mati. Bèk jaweueb uroe nyoe, hana teurimong jaweueb bunoe nyan, kamoe hana, teutap lagèe hana teurimong. Takoh lom kah, kah aneuk muda-muda, kok tari-tari, kok ganteng-ganteng mantong. Peue ka mita maté, rugoe udép mantong panyang that mantong, masa depan mantong cerah that mantong. Deungoe lah, ubah awaknyan, ureueng nyan hinan. Singkat cerita, di ureueng nyan watèe leupah awak nyan keudeh, mupakat ju. Nyoe keumah cit nyoe. Ipabeh cit. Nyoe ka jeuet asèe, kan pakat-pakat inan. Sai pakat jak dayah cok pangkai lé modal bak ureueng chik maséng-maséng, peue nyang na hareuta ureueng chik, tacok ideh, seubahagian tameuseudeukah, seubahagian keu pangkai. Tanyoe harôh kabur. Beudôh inan nyang keuh nyan laju, jak mita pangkai woe bak ureueng chik maséng-maséng, jak pangkai beurangkat. Nyoe bèk awai gisa awaknyan ngon beurangkat. Maka beurangkatlah. Dalam peurjalanan, tujoh droe aneuk muda nyoe meureumpok ngon asèe. Dudoe hôi jak awaknyan ikot asèe nyan. Rupanya asèe ikot-ikot deh. Beudôh, ucok aneuk batèe, ho maté. Ikot jih karu mantong, itu mè, itu mè, itu peue tu. Cok rahsia. Geurhom maté. Geurhom tapi. Até geurhom isèe lé asèe. Dudoe geujak lé lom. Dudoe kai seutôt lom likot. Padit geurhom-rhom seutôt sabe-sabe. Dudoe até geuneuk rhom geuseuneuleuk. Teugeudi lé Allah, imeututoe asèe. Takdir Allah mampu jih berbicara. Hai droeneuh keupeue ilèe na rhom-rhom lôn? Lôn hana lôn ganggu droe. Lôn ureueng bela droe. Neujak joh neujak, jeuet lôn ureueng jaga droe, tukang jaga droe. Meudahe teuh ureueng nyan jih ka imeututoe asèe. Padahai asèe ka imeututoe, ka gah dari rhom lé jak lah. Ha, nyoe hana cerita panjang lebar, nyang inti-inti mantong. Nyang cerita trok teukeudi bak saboh gunong, bak saboh guha. Geutamong lam guha nyan ureueng nyan. Meunyoe inoe, meunyoe tanyoe jak keudeh u Yordania, na guha nyan inoe kawasan jih keunan Abu Alanda. Kawasan Abu Alanda. Jadi trok bak gunong nyan tamong lam guha. Tamong lam guha, asèe bak pintoe guha itu jaga. Dudoe pakat ureueng nyan nyoe kiban cara. Nyoe untuk singoh nyoe peureulèe makanan, pat tapeujôk. Maka pakat teuk peurintah untuk jak bloe-bloe makanan keudeh u yup, peurintah sidroe nan Tamliha. Nyang paleng ganteng lam kawan, nyang paleng tari lam kawan. Itu Tamliha tugaih pakat droe nyang mita makanan singoh jak meubloe untuk mè keunoe. Jadi, meuikot nyan meutrok teuk Raja Dikianus. Watèe kalon ka hana lé aneuk muda jih baroe. Hana paleng, miet seutôt tiyah. Ih, ka jak seutôt ureueng chik. Jak seutôt ureueng chik, idroe ureueng chik, paksa. Jak mita aneuk keunoe, meuhana meurumpok droeneuh pabeh. Ureueng chik pun pabeh lôn, lôn ka lôn tham awaknyan. Lôn peugah bèk lôn ikot, tapi diikot cit. Dudoe pidato Dikianus di masyarakat kota Apsus. Aneuk muda bunoe salah teumiké. Lôn nyoe lôn ajak awaknyan untuk niat baik keu awaknyan supaya masa depan jih leubeh sejahtera, masa depan jih leubeh baik. Karena lôn sayang demi kemajuan awaknyan. Pike lôn, lôn lain awaknyan, lôn sayang keu aneuk muda nyan. Nyan keuh lé Dikianus. Untuk jih leubeh gèt masa depan, leubeh maju masa depan lah. Dudoe na iseuôt lé lam kawan, seuôt lam kawan ureueng. Hai bèk na sayang keu awaknyan, nyan si pemberontak, ha. Si ureueng lawan droen, peue tasayang, tapabeh. Teuma meubalek di pikeran Dikianus, deungoe naseuhat nyan. Naseuhat, peunaseuhat jih gini. Tukang bisik. Dudoe cok keusimpulan, nyoe tadok pintoe guha. Dok pintoe guha. Bèk jiteubiet, sabab guha jiôh keudéh u dalam. Dhoe inan bak pintoe. Ka keuh lheueh dhoe nyan nyang bah beukeumah inan. Nyang pasti maté han jiteubiet. Nyan reuncana ureueng nyan. Ka keuh malam nyan éh ju ureueng éh nyan. Aneuk muda nyan inan di dalam. Hana geuteupeue idéh ka idhoe, idhoe pintoe guha, hana geuteupeue. Sabab pintoe guha idéh jiôh, nyang ka keudéh u dalam. Sawarah nyoe singoh Tamlikha treun jak mita makanan. Mé péng. Ka keuh teungeut inan. Éh lah inan Ashabul Kahfi lam guha nyan. Singoh beungoh jaga. Tiga jaga droe tanyong, "Hai, kira-kira dèk na lé trép ka taéh nyoe?" Peugah teuk. Nyoe kon siuroe, seubagian uroe. Kam labisna. Qalu labisna yauman au ba'da yaum. Peugah lagèe nyan. Nyoe kan peurasaan siuroe teungoh tanyoe. Toh sikhan uroe hana trok siuroe. Boh ka jeuet nyoe ka deuk tu. Mita makanan lé. Siap treun jak pareksa pakiban ceurita idéh Ayub. Na iseutôt mantong geutanyoe pakiban ho ka ijak, pakiban ingat peulaku tanyoe. Beudôh lah Tamlikha beurangkat. Gantoe pakaian nyang brôk-brôk wèk meuri. Geujak geutreun laju u kota baroe. Bak geutamong phon lam kota. Bak geuh, "Pakon nyoe ka meutuléh? Barokon tameutuléh lambang-lambang kafé tu." Masa di kian tu. "Nyoe ka meutuléh lambang-lambang iman tu. Agama-agama. Hai pakon meunoe kota nyoe kon lagèe baroe?" Nyang geu ureueng geuturi tan sidroe lé. Geujak lom u daerah laén, geu lagèe nyan lom. Kan teudahe-dahe geu. Keudè keu lé lagèe keudè baroe, jalan keu lé lagèe jalan baroe. Ureueng hana geuturi lé. Meugeudong teuh bak pageue kota, tahe. Ui, lôn nyoe lôn meulumpoe deh. Até geuroe kon sigoe meulumpoe. Lôn pike nyoe peue ka pungo lôn. Ka hireuen sidroe geuh. Rupa jih hana geuteupeue, ka 300 thon nyan. Ka 300 thon ka hana geuteupeue, droe geupike nyan baroe ngon uroe nyoe. Hai bunoe seupôt geuh, beungoh jaga. Dudoe kareuna meukarat geunyoe nyoe trép-trép inoe nyan cai droe teuh lé di pianoe tu. Rencana geuneuk bloe makanan jibagah-bagah geuneuk balek geuneuk woe keupeurluan. Watèe geuneuk bloe geujak bak toko, meusom-meusom geubloe makanan. Ieu lé toke, "Hai peue péng neujok nyoe?" "Nyoe, hai pane péng nyoe, hana that na péng meunoe." "Hai péng inoe siwah péng baroe." Ibeudôh awak toke nyan jak tanyong, "Hai peue péng lé bak ngon ni?" "Nah, nyoe péng jameun nyoe. Péng jameun, péng masa dalam 300 thon ka likot nyoe pasti jih na iteumé gurée nyang watèe jameun." Nyan aneuk muda nyoe. Jadi kamoe sapat toke-toke dan mandum ureueng kamoe tamon-tamon. Iga nyang meuyô geuh aju-aju. Nyoe ka paloe, nyoe ka bocor rahsia. Ureueng ka karu. Nyoe ka imé droe. Kheun lé ureueng nyan. Nyoe awak droeneuh pasti na teumé gudang simpanan uroe lom, simpanan ata jameun. Peugah bak kamoe teupat teuh ada. Hana sit péng inoe. Péng kota nyoe baroe lôn mé. Iga nyang hana geudoh lé, meuta lé kayong, pakon lé kamoe nyoe, hana geuteupeue, hana geuteupeue ya. Ka bingong keudroe. Nyan meunyoe hana tapeugah, nyoe lôn mé bak raja geupoh. Rupa jih watée nyan ka geupimpin lé Raja Saleh. Watée nyan na dua boh, na dua droe wali kota jih nyang inan, itu teumasok Baida, Tantayus nan. Ha, geuh hana geuteupeue, geupike mantong raja nyoe raja Dikyanus. Nyoe ka iteumé keu lé raja keu dan desa. Meugumoe tu. Ingat keu ngon. Hana lé paki lôn, hana meurumpok lé ngon jih. Ka abéh lôn. Gumoe nyan. Ha, geujak lakée peuleumah gurée, pat peuleumah nyan sit péng baroe geumé. Tapi hai patéh awaknyan. Dudoe imè ju, sira imè nyan geumo ju tinggai keu ngon, hana lé ngon lôn ka meupisah ilôn ngon nyoe ka imè bak Dikianus. Ka abéh ku, hana lé. Geumo ju. Watèe keudeh imè bak nyoe, imè bak raja. Watèe meupat ka kon Dikianus. Rupa jih, jameun di dalam bak kawasan di keuniréng Raja Dikianus, na dua droe peugawai istana nyang beuriman tapi geusom iman. Geusom droe geuh ureueng iman. Hana jiteupeue lé Raja Dikianus. Watèe keujadian kabur aneuk muda nyoe, teumasok nyan Tamlikha, Muksalmina dan sebagai jih dubena nan. Ureueng nyan geutuléh lé ureueng nyan bak timah, lheueh nyan geupasoe, geubalot ngon teumaga. Supaya beugadôh geutanom bak teumpat istana. Dudoe geuteumé lé raja, lé raja nyang saleh dudoe atra nyan. Na bak ureueng nyan seujarah aneuk muda jameun leubeh 300 thon ka u likot seujarah jameun nyang ka iplueng tamong lam guha, geutuléh lam seujarah nyan. Dudoe trok keunan ban geukalon ka keu Raja Dikianus. Oh, makon lagoe. Meunyoe kalon lom beda inan cit teumpat ureueng meuiman, teumpat ibadah, teumpat macam-macam tu. Teumpat seumbahyang dan sebagainya tu. Nyan barô aman geuhana gik lé. Nyoe sangka ma bacut kon keudeh, geupike keudeh imè. Trok keunan tanyong ceurita. Beuci ceurita, pakriban lé ubé buet. Nyan barô geutijok ceurita. Nyoe ceurita baroe ubé buet, ilôn baroe. Baroe sa ureueng di situ di Raja Dikianus. Lheueh ceurita lagèe bunoe aju, maka kamoe beurangkat keudeh. Maka kamoe beungoh nyoe deuem jak keunoe, luwa leu'uh ka lagèe nyoe. Goe peugah teuk, kon baroe. Nyan ata 300 thon nyang ka u likot. 300. Ha, salasumi'atin wazdadu tis'a. Ha, 300 thon leubeh nyang ka u likot, ya. Tanyong teuk, geubaca teuk. Ha, geubaca nan-nan nyan mandum. Nan gata, na nan Muksalmina. Na, na, na nan Tamlikha, hai nyoe keu lôn. Sampai geupeugah sampai nan-nan mandum. Oh, na asèe saboh. Nyoe, mantong asèe nyan. Padahai deungon ceurita-ceurita nyan. Nyoe kheueh nyang geupeuleumah lé Allah, tanda keubeusaran Allah. Meunoe lah pakiban Allah neukeumbalikan tuboh singoh watèe kiamat. Pakiban jangka watèe nyang treb ratusan tahun meusti, lagèe hana bisa hana teurasa bagaikan simalam. Tu neupeuleumah lé Allah. Watèe teupeue nyan, beurangkatlah raja nyan. Beurangkat mandum-mandum jak keudeh bak guha. Teupeue lé hai wak bunoe toke-toke jih ka jiteupeue mandum ka habéh viral lah lam nanggroe nyan watèe nyan. Habéh muphom, habéh muphom mandum ureueng sibok karu. Lheueh jak raja laén ikot mandum. Dan Tamlikha saja. Ideh teungoh preh-preh. Preh-preh woe Tamlikha. Watèe geu-eu ka na ureueng sajan lam kawan ureueng Tamlikha. Hai lam kawan peugawai bunoe padit droe. Wai sana. Pageue lé uroe jih. Kai teumé Tamlikha. Nyoe ka habéh deh. Kai teumé. Nyoe hana lé. Dudoe ka meuwasiet-wasiet tapi keudroe-droe. Nyoe tanyoe hana lé ureueng. Ka habéh. Ha. Ka meuwasiet-wasiet. Teungoh meuwasiet-wasiet nyan sabe keudroe-droe ideh peureté lam guha bunoe. Trok ju Tamlikha keunan. Trok Tamlikha keunan, aman mantong. Oh, dipeudikang nyoe. Geupiké budoe cit polisi, teuntra aja, ya tinggai cok-cok mantong. Teungoh geueu nyan ka trok ilikot leupak jai su ureueng, meusaboh nanggroe jak keunan jak kalon. Watèe nyan meurumpok lah. Raja bak watèe nyan meurumpok ngon nyan peugah ceurita lah panjang lebar. Ureueng nyan ceurita, ureueng nyoe ceurita. Dudoe lheueh ceurita-ceurita nyan mandum, ka trok watèe istirahat, ureueng nyoe neuk istirahat, Teutapi seubeuna jih lheueh nyan ureuëng nyan neucok mandum lé Allah, langsong meuninggai mandum lheueh nyan. Hanya seukeudar leumah, leumah bak raja nyoe, langsong mandum ureuëng nyan meuninggai lam guha nyan. Watée lheueh meuninggai nyan, mandum geupeugét peuti keumas lé raja. Peuti keumas teumaga, hana geutanom lam kuburan biasa. Watée malam geulumpoe raja, "Kamoe nyoe dari tanoh, neutanom mantong bak tanoh. Teumaga dan emas nyoe kon teumpat kamoe." Nyang hinan, nyang peureulée neuceurita peue? Nyang peureulée keuneuk peugah. Pakiban sambutan Allah keu ureuëng nyang komit ngon agama Allah di saat menghadapi masa dan situasi yang cukup krisis, yang cukup berat. Mandum ék dikuasai lé keukuasaan. Karena agama nyoe di saat diganggu lé keukuasaan, leupah ék bak talawan. Karena seb beukuasa. Tapi teutap ngon ujian keupada ureuëng nyang beriman. Na komit deungon agama. Siap meuninggai, teutapi neusambot lé Allah. Jangankan manusia, asée mantong. Jih nyang dukung ureuëng nyan tamong syeuruga, karena asée nyang na tamong lam syeuruga cuma saboh sagai, geuh asée Aulia Tujoh. Nyan trok keudeh pih geurobah dan geupeugah dalam beuntuk rupa nyang laén. Asée ibantu agama, jih tukang bantu, dukung-dukung likot sagai. Padahai jih binatang, tamong syeuruga tu. Ulôi tengok sabe-sabe tadukung. Kon asée lom nyan. Arti jih, apapun situasi, dia tetap komit na Allah yang bantu. Ujong jih, inilah manusia yang bahagia, inilah manusia yang sukses. Kon manusia mita aman jih ikot raja yang hancurkan agama. Nyan menjadi iktibar. Arti jih hana pernah dengan intimidasi, patah semangat. Dengan digoda, dirangkul, juga bisa berubah pikiran ke agama. Hana, tetap komit. Sebagai tanda yue cok iktibar bak tanyoe. Bagaimanapun situasi, jalan yang paling bahagia, yang paling sukses masa depan adalah tetap di jalan petunjuk, di jalan agama. Nyoe kheueh nyang geupeugah lé, geuwasiat lé hukama, "Alzim turuqal huda walau qillatas salikin, wa iyyaka wa turuqad dalalah, fala taghtarru bi kasratil halikin." Tetap di jalan petunjuk, walaupun sedikit teman yang menjalani. Hana ngon tanyoe, tapi tetap komit. Jauhi jalan sesat, bék teupeungaruh deungon le that ureuëng nyang binasa karena kesesatan. Jangan terpengaruh.